Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын, номерыс сійӧ экран вылын. Сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, Выль во водзын ми козьналам «Ми тані олам» гижӧда толстовка. Талун миян студияын гӧсьт, СГУ-са коми филология, финно-угроведение да регионоведение кафедраӧн веськӧдлысь Римма Павловна Попова. Чолӧм, Римма Павловна. Видза оланныд. Буретш студентъясӧс босьтан кампания помасис, да, но уджыс тіян некор оз на помась, да, студентъяс вот таво нин тӧлысь велӧдчӧны, кыдзи чукӧртінныд таво студентъясӧс, сьӧкыд эз таво вӧв? Но ме медводз сёрни водзвылын кӧсъя аттьӧавны «Юрган» телеканал. Сы вӧсна мый таво «Юрган» телеканал миянлы зэв ёна отсаліс гожся приёмнӧй кампания дырйи. Зэв ыджыд, колана удж нуӧдіс, кор тӧдчана йӧз, Коми Республикаын тӧдчана йӧз, кодъяс коркӧ помавлісны миянлысь кафедра, коми филология, шыӧдчисны школа помалысьяс дорӧ, медым найӧ пырасны миян дорӧ велӧдчыны. Зэв ыджыд аттьӧ «Юрган» каналлы. Збыль, таво миян вӧлі, но, шуам тадзи, эз ёна кокни приёмнӧй кампания. Но тані уна мытшӧд, мыйла тайӧ татшӧм миян приёмнӧй кампания. Но век жӧ миян дорӧ таво пырисны кӧкъямыс морт, коми морт, кодъяс кӧсйӧны водзӧ туявны, тӧдны бура коми кыв, лоны бур велӧдысьясӧн, но а гашкӧ и кутшӧмкӧ мӧд специальностьӧн кутасны уджавны, кӧні колӧ миянлы коми кыв. Найӧ велӧдасны оз сӧмын коми кыв, а нӧшта тайӧ факультет вылын ӧні велӧдӧны? Ме неуна висьтала да, кутшӧм направление ми ӧні пырам. Но вот вит во сайын, даже абу вит во сайын, 2015-ӧд воын ми вежыштім ассьыным неуна направление. Миян кафедра кутіс босьтны студентъясӧс педагогическое образование нырвизь серти, и профильыс миян шусис родной коми язык и литература, английский язык. И вит во мысти ми мӧвпыштім, мый позьӧ неуна вежны направление, и ӧні вот куим во нин ми босьтам татшӧм направление вылӧ, кыдзи родной коми язык и литература, русский язык и литература. И таво тшӧтш вот вӧлі роч кыв да литература, коми кыв да литература нырвизь серти приём. А кор колӧ заводитны профориентация, вот унаӧн шуӧны, чайтӧны, вот тулысын, кор студентъяс шызьӧдӧмӧн заводитӧны корсьны, кутшӧм вузӧ налы пырны, найӧ збыль вылас, менам аслам пи, да, сӧмын тулыснас садьмӧны, кутшӧм налы колӧ вуз, найӧ, дерт, тӧдӧны нин, мый найӧ кытчӧкӧ кутасны, шуам, пырны, кутшӧм велӧдчыны, да, специальностьсӧ, гашкӧ, бӧрйисны, но профориентация удж кор колӧ заводитны, буретш ӧні, наверно. Профориентация удж колӧ заводитны арсянь, дзик сентябрь тӧлысьсянь. Сы вӧсна мый збыль вылас Выль воӧдз школьникъяс, велӧдчысьяс, найӧ долженӧсь, налы колӧ нин бӧрйыны колана ЕГЭ экзаменъяс, кодъяс найӧ кутасны сдайтны. И налы колӧ мӧвпыштны, кытчӧ найӧ кӧсйӧны пырны. Колӧ тӧдны, кутшӧм экзамен тайӧ направление вылас колӧ, и медым тайӧ экзаменъясӧ найӧ вермисны бӧрйыны Выль воӧдз, и сэсся нин, ну, бура найӧс сдайтны. Да, и, гашкӧ, на дасьтысьыштны. Сы вӧсна мый эм на кад, сы вӧсна мый экзаменъяс ведь заводитчӧны февраль-мартын, да, и эм на студентлы кад и бӧрйыны, мый сійӧ кутас сдайтны, и колӧкӧ на и дасьтысьыштны. Дзик тадзи эм, да, налы колӧ и дасьтысьны, если найӧ кӧсйӧны бура сдайтны и бур баллъясӧн помавны школа, и бур баллъясӧн пырны велӧдчанінӧ, дерт, налы колӧ тайӧн. Та йылысь думыштны нин сентябрь тӧлысьсянь. И тіян факультет вылӧ пырны медым кутшӧм колӧ сдайтны экзаменъяс, ЕГЭ, да, и кыдзи тайӧ вӧчсьӧ, гашкӧ, та йылысь неуна? Но дзик миян направление серти, коми кыв да литература, роч кыв да литература направление серти, колӧ кык ЕГЭ, тайӧ обществознание и роч кыв ЕГЭ. И тшӧтш содтӧд гожӧмнас нин, кодъяс кӧсйӧны миян дорӧ пырны, найӧ гижӧны тест коми кывйысь, коми кыв да литератураысь. Вот татшӧм экзаменъяс. Гожӧмнас тайӧ кор? Тайӧ, то есть, тавося студентъяс, кодъяс кутасны мӧд во пырны вузӧ? 20 июньсянь миян заводитчӧ приёмнӧй кампания, кор заводитӧны примитны документъяс. И июль тӧлысьын сійӧ бара жӧ Центральнӧй приёмнӧй комиссия урчитӧ кадсӧ, урчитӧ лунъяс, торъя лунъяс, кор студентъяс вермӧны татшӧм тестсӧ гижны. Но обычно тайӧ овлывлӧ июль тӧлысьын. И вот медым дасьтысьны, шуам, вот эмӧсь студентъяс, том йӧз, да, кодъяс мӧд во кутасны пырны, да, гашкӧ, вот кодкӧ кӧ кӧсйӧ, кыдзи аддзыны тайӧ информациясӧ, кытысь аддзыны тайӧ информациясӧ, медым вот найӧ вермисны дасьтысьны тайӧ тест дорас? Став тайӧ информациясӧ миян позьӧ аддзыны миян университетса сайт вылын. Сэні абитуриентъяслы эм торъя татшӧм юкӧмтор, кытчӧ найӧ вермӧны пырны, и став информацияыс, мый колӧ пырӧм вылӧ, сэні эм. Эм, но мыйкӧ кӧ оз гӧгӧрвоны, мыйкӧ кӧ, шуам, оз тӧдны, оз кужны или оз аддзыны, татшӧмыс тоже вермас лоны. Позьӧ звӧнитны, сэні сійӧ жӧ сайт вылас эмӧсь телефонъяс и Центральнӧй приёмнӧй комиссиялӧн, и сэтшӧм службаяслӧн, кодъяс вермасны сетны татшӧм, шуам, юӧр налы. Оз кӧ тайӧ артмы, да, налӧн, татшӧмыс тоже вермас лоны, сідзкӧ позьӧ звӧнитны кафедра вылӧ. Гуриш, тіян кафедра вылӧ. Миян кафедра вылӧ позьӧ звӧнитны, да, позьӧ звӧнитны непосредственно и меным, шуам, позьӧ, миян кафедралӧн эм ВКонтакте тоже страничка, кӧні позьӧ сэтчӧ пырны, гижны юалӧм, и ми вермам вочавидзны та вылӧ. И вот тест дорас дасьтысьны, гашкӧ, эм кутшӧмкӧ, вот кыдзи, шуам, алгебра дорӧ, математика дорӧ, роч кыв дорӧ йӧзыс дасьтысьӧны, вот во чӧж гижӧны татшӧм, шуам, тестъяс, тренируйтчӧны найӧ, да? Вот татшӧмыс эм жӧ? Эм. Да, ми не просто тестъяс, тӧдтӧм тестъяс сетам, да, студентъяслы, абитуриентъяслы, эмӧсь пробнӧй тестъяс, кодъяс тшӧтш сайт вылын, и позьӧ пырны, позьӧ наясӧс видзӧдны, позьӧ наясӧс гижны, решитны аслыныд, видзӧдны примернӧ, кутшӧм лоӧ тест. Конечно, сійӧ абу сійӧ тестыс, мый лоас экзамен дырйи, но сійӧ кыдз бы пробнӧй, дзик жӧ сійӧ, сэтшӧм сяма жӧ юалӧмъяс лоасны и экзаменационнӧй тестын. То есть найӧ нин точно кутасны тӧдны, вот шуам, математикаысь челядь, но, стӧча тӧдас, вӧсна мый пи сдайтіс, да, сійӧ вӧлі решайтӧ, сійӧ быд рыт вот пуксяс, и сійӧ решайтӧ. И татшӧмыс тшӧтш уна, да, артмӧ? Сэні эм ӧти пробнӧй тест, ӧти пробнӧй тест, но сійӧ татшӧм, аддзанныд, ми абу точнӧй наукаяс серти, да, всё-таки филология, тайӧ татшӧм литература да филология серти эмӧсь торъя юалӧмъяс, кодъяс, то есть ме кӧсъя шуны, мый тайӧ татшӧм юалӧмъяс, кодъясӧс челядьыс велӧдісны школаын, но, Программа серти. Сійӧ, да, кад чӧж программа серти, кор найӧ велӧдісны школаын коми кыв да литература. Нинӧм сьӧкыдджыксӧ, нинӧм гӧгӧрвотӧмсӧ, нинӧм тӧдтӧмсӧ ми сэтчӧ огӧ пыртӧй. Ставыс программа серти. Сідзкӧ, том мортыс кӧ пырис, тайӧ тестсӧ кӧ сійӧ вермӧ вӧчны, да, сійӧ став юалӧмыс лоӧ сійӧ темаяс гӧгӧр, мый тайӧ тестас эм. Да, совершенно верно. Тадзи и эм. И сійӧ кӧ тӧдӧ тайӧ информациясӧ, и сы гӧгӧр информациясӧ вермас, но, шуам, торйӧн нӧшта на мыйкӧ видзӧдлыны, мый та гӧгӧр, шуам, эм, да, и сэтшӧм ногӧн, шуам, дасьтысьны тайӧ тест дорас. Да, но ме верма висьтавны пример вылӧ, да, таво, кор найӧс, кодъяс миян дорӧ локтісны, мукӧдъясыс зэв ёна полісны гижны тест. Татшӧмыс вӧлі. И Центральнӧй приёмнӧй комиссия, кор найӧ локтісны документъяс сдайтны, налы дзик пыр сэні жӧ петкӧдлісны тайӧ тест, найӧ сійӧс видзӧдісны и шуисны: «О, дак тайӧс ме кужа». И некутшӧм полӧмтор сэсся налӧн эз нин ло тайӧ бӧръя, но, торъя кадас гижны тайӧ тестсӧ. И ті нӧшта на висьталінныд, вот, ми тіянкӧд сёрнитім передача водзын, мый ӧні эм неыджыд сэтшӧм, гашкӧ, том йӧзлы сьӧкыдджыктор, мый колӧ пуксьыны да компьютер водзын тайӧ ставсӧ вӧчны. Вот, гашкӧ, та йылысь неуна ме тшӧтш кутшӧмкӧ сэтшӧм полӧмъяс, гашкӧ, челядьлысь уберитны, да? Но тӧдан, тайӧ артмис, кор миян лои лоис пандемия, коронавирус, и эз позь йитчыны, медым вот уна йӧз, эз позь чукӧртны ӧти местаӧ уна йӧзӧс, и вӧлі примитӧма татшӧм решение, вот, но и эз на татшӧм решение, шуам, быр да помӧдз, и миян ковид эм на, висьӧны на, и та вӧсна университет пока вот экзаменъяс принимайтӧ татшӧм ногӧн, мый дистанционнӧя, сетӧны студентлы, коді пырӧ и сетӧ заявление, сылы сетӧны логин, пароль, код серти сійӧ вермӧ пырны компьютерӧн, аслас компьютер, личнӧй компьютерӧн уджавны, и вот татшӧм тестыс сылы воссяс, и сійӧ кутас пукавны и вӧчны сійӧ гортын, то есть оз ков локны татчӧ университетӧ. Ӧти боксянь тайӧ бур. Да. Сы вӧсна мый оз ков сьӧм мынтны, медым локны, оз ков оланінысь тані мынтны Сыктывкарын, да, медым если кӧ сиктысь локтанныд, а Ижмаысь кӧ, например, локтасны, тайӧ жӧ ылын, да, инъяс, и Усть-Куломысь кӧ локтасны, Кулӧмдінысь, тоже зэв ылын. И колӧ корсьны тайӧ и кутшӧмкӧ оланін, и сьӧм сёйӧм вылӧ, но и сідз водзӧ. То есть ми тӧдам, мый эмӧсь кутшӧмкӧ мытшӧдъяс. Тані тайӧс оз ков, эм кӧ интернет, да, тіян сиктын эм кӧ татшӧм позянлун, позьӧ гортын пукавны и тайӧ тестсӧ гижны. Ӧти боксянь тайӧ бур. Но мӧд боксянь тайӧ, конечно, миян дорӧ пырысьяслы эм сэтшӧм, ну, психологическӧй, наверно, мытшӧд неуна. Сы вӧсна мый сэні эмӧсь торъя корӧмъяс. Вот тест гижигӧн либӧ экзамен гижигӧн. Сэні оз позь юртӧ бергӧдны, оз позь улӧ видзӧдны, оз позь чеччыны. Но ме оз позь гӧгӧрвоана, мый мортыс тайӧ ставсӧ, да, просто вӧчис ачыс. Ачыс, да. Но уна тор мый оз позь, сы вӧсна мый сійӧ ставыс лоӧ, но кыдз бы вот мытшӧдӧн, да. Мытшӧдӧн, да, сэсся, мед экзаменсӧ примитісны, да? Экзамен примитысьяс став тайӧ, сійӧ жӧ ставыс гижсьӧ, ми тайӧ ставсӧ видзӧдам, став фотография, да, сэні ставыс сійӧ фиксируйтчӧ, но и эмӧсь кӧ татшӧм, шуам, ыджыд кутшӧмкӧ нарушениеяс, то ми, ну, весиг тӧ экзаменационнӧй комиссия вермӧ не примитны тайӧ экзаменсӧ. То есть вот татшӧм эм тоже татшӧм торйыс, но мӧд боксянь, ме думайта, мый ӧні челядь уже нин дасьӧсь уджавны татшӧм ногӧн, и, ну, кокниа тайӧ ставсӧ прӧйдитӧны. Таво миян некутшӧм мытшӧд эз вӧв, некутшӧм проблема некодлӧн, зэв бура, зэв лӧсьыда, ставныс гижисны и пукалісны экран водзын. Ну да, дасьтысисны кӧ, а збыль, мортыс кӧ дасьтысис, ведь ЕГЭ вылын найӧ пукалӧны сідз жӧ, сдайтӧны, да, и сідз жӧ на вылӧ видзӧдӧны камераяс. Да. Ну, ӧні татшӧм ногӧн примитӧны экзамен, да, и колӧ нин водзвыв найӧ сідз жӧ дасьтысьӧны, и татӧн нинӧм сэтшӧмыс абу, сы вӧсна мый сійӧ тшӧтш тӧдӧ, мый сы бӧрся видзӧдӧны. Сы бӧрся видзӧдӧны, да. И колӧ гӧгӧрвоны просто, мый асьсӧ колӧ водзвыв кыдзкӧ лӧсьӧдны, шуам, дасьтыны, лӧсьӧдны, дасьтыны та дорӧ, мый да, тайӧ тадзи, да, дерт, сійӧ гортас тайӧс вӧчӧ, но сійӧ, и, ну, гашкӧ, тайӧ даже бурджык, мый некод орччӧн абу, сійӧ, коді, шуам, мешайтас, да, кодкӧ экзамен вылын кодкӧ кызыштіс ещӧ мыйкӧ, да, сійӧ всё равно мортыс отвлекайтчӧ, кор мыйкӧ гижӧ. Сійӧ, да, колӧ сконцентрируйтчыны и буретш тайӧ заданиесӧ вӧчны, да. Да, тайӧ дзик жӧ сідзи. Дзик тадзи, да. Вот татӧн миянлы гижӧны юалӧмъяс, гашкӧ, неуна кежам темасьыс. Римма Павловна, кыдзи чайтанныд, мый колӧ вӧчны, медым коми кыв вылысь кутіс ёнджыка юргыны? Но коми кыв миян, ме чайта, мый юргӧ. И талун весигтӧ ми комиӧн тіянкӧд сёрнитам, да, «Юрган» телеканал вылын. Но медым юргис ёнджыка, ме чайта, мый тані, наверно, вот юалысьыс кӧсйӧ юавны, медым школаясын заводитісны сійӧс велӧдны, коми кыв кыдз чужан кыв и унджык челядь. Вот тайӧ медся, ме чайта, мый ыджыд мытшӧдыс талунъя лун кежлӧ. Зэв уна школа, зэв уна, но миян образовательнӧй учреждение, коді водзын, шуам, велӧдлісны коми кыв кыдз чужан кыв, заводитӧны вуджны коми кыв кыдз государственнӧй кыв велӧдӧм вылӧ, а тайӧ дзик мӧд тшупӧд. И тайӧ, дерт, оз сет миянлы, ну, кыдз бы, вот бурторсӧ, да, нинӧм ёна бурторсӧ оз сет, сы вӧсна мый челядь дугдӧны сёрнитны чужан кывйӧн. Челядь кӧ кутасны сёрнитны, челядьӧс кӧ кутамӧ велӧдны коми кывйӧ, коми кывйыс водзӧ кутас юргыны. Надейтчам, тадзи и лоӧ, а миянлы шуӧны, лоӧ неыджыд реклама. А ме казьтышта, ми талун сёрнитам СГУ-са коми филология, финно-угроведение да регионоведение кафедраӧн веськӧдлысь Римма Павловна Поповакӧд. И водзӧ сёрнитам, гашкӧ, Римма Павловна, вот студентъясӧс таво примитінныд кор. Ті ведь найӧс мыйӧнкӧ кыскинныд быд вуз, ну, гӧгӧрвоана, шуам, Петыркарса да Москваса вузъяслы зэв кокни кыскыны студентъясӧс, да? Найӧ тӧдӧны, мый татчӧ, ыджыд карӧ, студентъяс локтасны, сы вӧсна мый найӧ зэв ёна сэтчӧ кӧсйӧны локны, сы вӧсна мый тайӧ ыджыд кар, и найӧ чайтӧны, мый тайӧ зэв бур тор, мый найӧ велӧдчисны ыджыд карын, сідзкӧ, налӧн быть лоас удж, да, быть найӧ лоасны бур специалистъясӧн миян регионын. Вот мыйӧн ті кысканныд студентъясӧс, мед найӧ тшӧтш гӧгӧрвоисны, мый вузын велӧдчигӧн, татӧн университетын, налӧн эм уна плюс. Збыль, кыдзи ті шуинныд, Сыктывкарса канму университетын велӧдчӧмас эм уна быдпӧлӧс позянлун. Но медводдза, шуам, позянлун сійӧ, мый быд студентлы, быд локтысь велӧдчысьлы миян сетӧны общежитие, оланін. Тайӧ ыджыд плюс. Ыджыд каръясын буретш тайӧ абу тадзи. Ыджыд каръясын абу ставыс, да. Сэтӧн вот кодлы вот тырмас. Да. Шуам, зэв-зэв медбур велӧдчысьяслы, гашкӧ, кодлыкӧ тырмас, и сэтӧн зэв этша татшӧм студентыс. А тані дзик ставлы, кодлы колӧ оланін, оланінсӧ сетӧны. Мӧд зэв бур миян татшӧм плюс, наверно, ыджыд, да, тайӧ стипендия. Сыктывкарса канму университетын примитӧма татшӧм стипендиальнӧй, кыдз бы, но, фонд, мый найӧс, кодъяс пырӧны миян дорӧ, и, шуам, налӧн эм 100 балл кутшӧмкӧ ЕГЭ-ысь, либӧ жӧ весигтӧ тестысь, кодӧс найӧс гижӧны. Вот тіян тестысь, миян тестысь, да, 100 балл найӧ босьтісны, сідзкӧ найӧ босьтӧны, налы содтӧд мынтӧны ыджыд стипендия, торйӧн нин 30 сюрс шайт таысь мынтӧны первой семестрас. Найӧс, кодъяс сдайтісны, шуам, 90 балл вылӧ и вылынджык, налӧн 20 сюрс шайт. Кодъяс 80 балл и унджык, налы сетӧны 10 сюрс шайт. Тайӧ ӧти экзаменысь кӧ татшӧмыс эм, да? Если кӧ ӧти экзаменысь, да. Но ӧти либӧ кык вермас лоны, но, да, но гежӧда овлывлӧ, мый кык, да, но кӧть ӧти экзаменысь кӧ мортыслӧн, да, 70-ысь унджык, 80-ысь унджык, да, 90-ысь унджык балл, и 100 балл. И 100 балл, тайӧ дзик торъялана стипендия. Торъялана стипендия сетӧны. Ыджыдджык стипендия. Ыджыдджык торъялана стипендия, ме чайта, мый зэв бур стипендия. Найӧс, кодъяс миян дорӧ конкретно пырӧны. Миян направление, коми кыв направление, сійӧ лыддьысьӧ всё-таки университет миян республикаын, Коми Республикаын, и кыдзи ӧти приоритетнӧй направление, миян студентъяслы мынтӧны ыджыдджык стипендия, абу кӧ налӧн, шуам, ыджыд татшӧм 100 баллъяс и сідз водзӧ, тайӧ 5 сюрс медводз первой семестрас, а сэсся нин кыдзи кутасны, но 5 сюрс дорас сэтчӧ содтӧны севернӧй, районнӧй коэффициент, то есть тайӧ ыджыдджык лоӧ, да, ыджыдджык. 10 гӧгӧр. Ну, кӧнкӧ 10 гӧгӧр лоӧ, да. 10 гӧгӧр сюрс. 10 гӧгӧр сюрс лоӧ, коді найӧс босьтӧны вот миян медводдза семестр велӧдчигӧн. Ме тӧда, мый Москваса да Петыркарса вузъясын татшӧм ыджыд лыдпасъяс абу. Абу, абу. Сэтӧн медбур велӧдчысь студентъяслы, вот тӧда, куим да джын, гашкӧ, 4 сюрсысь некор унджык оз овлы. Но буретш вот кыдзи ті шуинныд, да, лыдпас эм, и сы дорӧ, сы дорӧ содтысьӧ, да. То есть да, войвывса да районса коэффициентъяс. Да, медым локтасны велӧдчыны и Сыктывкарса канму университетын позьӧ босьтны бур тӧдӧмлунъяс. И та могысь вот татшӧм программаяс эмӧсь, и тайӧ зэв бур. Нӧшта мый ещӧ миян эм бур. Миян эмӧсь зэв уна, миян эм социальнӧй стипендия, да, найӧс, кодъяслӧн, шуам, ичӧт бать-мамлӧн ичӧтджык удждон, и найӧ вайӧны справкаяс соответствующие, налы, студентъяслы, вермӧны сетны социальнӧй стипендия. Социальнӧй стипендия сійӧ оз зависит, кыдзи тэ велӧдчан. То есть сійӧ сетӧны, сійӧ сетӧны ставныслы, если кӧ эм справка, мый ті, ну, нуждайтчанныд таын. Вот татшӧм, тайӧ малообеспеченнӧй семьяяслы. Тайӧ малообеспеченнӧй семьяяслы, да, тайӧ, ме чайта, мый тоже зэв ыджыд плюс, и унаӧн студентъяс миян босьтӧны тайӧ стипендия, татшӧм стипендия. Миян эм санаторий-профилакторий университетын. Тайӧ татшӧм торйыс абу быд университетлӧн. И тайӧ сетӧ позянлун, шуам, студентлы, да, ӧти семестрас ӧтчыдысь босьтны путёвка. Путёвкаыс сулалӧ 500 шайт. И тӧлысь чӧж найӧс вердӧны куимысь профилакторийын, и налы сетӧны, но, кутшӧмкӧ бурдӧдчӧм, если кӧ тайӧ, шуам, терапевт, да, пропишитіс, гижис, мый тайӧ колӧ. Кутшӧмкӧ эм кӧ дзоньвидзалун мытшӧдъяс, да, то есть мортыс вермас бурдӧдчыны. Весигтӧ тэнад кӧ абу некутшӧм мытшӧд и бур, мый абу, да, тіянлы вермасны сэтшӧм профилактическӧй сетны торъяс, да, и профилакторий сійӧн и шусьӧ, да. И та вӧсна сэні ставныс, любӧй морт, ставныс вермӧны тайӧс босьтны. Татшӧмыс абу быд вузлӧн, тайӧ быд студентлы вермас. Быд студент вермӧ, да. Быд студент татчӧ вермӧ пырӧдчыны. Ӧтчыд вонас. Мукӧдыс кыкысь весигтӧ вермӧны вонас, да. Та вӧсна тайӧ, ме чайта, мый татшӧм торъясыс, но, уналы лоӧны выльторйӧн, и тайӧ кыдз бы зэв бур тор. Абу быдлаын татшӧм торъяс. Да, весиг тӧлысь чӧж студентъясыс тані куимысь луннас вердӧны. Куимысь луннас вердӧны. Да, татшӧм торъясыс. Да, мукӧд студентъяслы, наверно, тайӧ лоас, но, сэтшӧм, гашкӧ, колана тор, ведь студент тайӧ студент. Да, и торйӧн нин кодлы судзсьытӧм семьяясын, шуам, да? Да, совершенно верно, тадзи. Вот миян на нӧшта юалӧмъяс, сэсся нӧшта на сёрнитам та йылысь. Римма Павловна, пырӧны велӧдчыны коми отделение вылӧ найӧ, кодъяс лёка тӧдӧны коми кыв, а гашкӧ пӧ оз сёрнитны комиӧн? Миян велӧдчигӧн татшӧмыс вӧлі. Да, аттьӧ, да, аттьӧ юалӧмысь, да, татшӧмъяс миян дорӧ пырӧны. Найӧс, кодъяс, шуам, велӧдісны коми кыв кыдзи государственнӧй кыв, кодъяс гӧгӧрвоӧны, но лёка сёрнитӧны, либӧ жӧ вермасны пока не сёрнитны. Эмӧсь татшӧмъясыс. Но кӧсйӧны. Но кӧсйӧны. Медся вот тайӧ татшӧм тані кывйыс, бур кывйыс, кодӧс ті шуинныд, кӧсйӧны. И вот тайӧ кӧсйӧм сертиыс найӧ и велӧдчӧны, и помалӧны сэсся. Миян татшӧмъясыс вӧлісны, миян пӧшти быд во татшӧмыс ӧти-кык морт эм, быд группаын. Таво первой, медводдза курсын тшӧтш миян татшӧмыс ӧти морт эм, сійӧ Сыктывкарысь ачыс, помалӧма училище, ме сейчас ог стӧч помнит, кутшӧм училище, но вот гӧгӧрвоӧ ставсӧ коминас, сёрнитӧ лёкджыка, но гӧгӧрвоӧ. Ме чайта, мый вит во мысти сійӧ кутас и сёрнитны. Та вылӧ ми ставсӧ вӧчам, медым сійӧ вермас сёрнитны и тӧдны коми кыв сідзи, кыдзи мукӧдъяс. Да, кафедра вылын отсаласны буретш, медым мортыс, сы вӧсна мый кафедра вылын, коді оз тӧд, кафедра вылын, ме ачым тшӧтш велӧдчи Сыктывкарса университетын, сідз шуам, полное погружение, роч шуа. Позянлун сетӧны ставныслы, да. Быд лун кутасны сёрнитны комиӧн, и мортыс кор веськалӧ средаӧ, сійӧ сылӧн оз коль, шуам, сэтшӧм кад ёнасӧ, да? Ми ышӧдам студентъясӧс сёрнитны комиӧн. И не сӧмын занятиеяс дырйи, медым найӧ мӧда-мӧдыскӧд, шуам, перерыв дырйи тшӧтш сёрнитісны, сы вӧсна мый овлывлӧ, мый заводитӧны рочасьны, ми юалам, а мыйла? А сэсся найӧ раз, ну, а, да, збыль, мыйла ми сёрнитам рочӧн. Ну, да, колӧ сӧвмӧдны, а кор, а сійӧ, наверно, быд кыв велӧдігӧн, да, вот, стӧча кӧ шуны, да, быд кыв велӧдігӧн мортлы колӧ среда, а буретш тані артмӧ, мый мортыс веськалӧ сійӧ среда, мый сылы колӧ сёрнитны, да, сійӧ ӧтикӧд, мӧдкӧд, и велӧдысьяскӧд, и ас костын, и лыддьысьны комиӧн колӧ, да, и вот литература, да. Конечно. И сы вӧсна мортыслӧн эм позянлун пыр, быд лун ассьыс коми кывсӧ, шуам, колана тшупӧдӧ пуктыны, медым вылыджык, вылыджык кайны и сӧвмӧдны кывсӧ ассьыс. Дзик тадзи эм. Дзик тадзи эм, да. Гашкӧ, нӧшта ӧти юалӧм, сэсся водзӧ сёрнитам. Ставсӧ тіян студентъяс школаын велӧдісны коми кыв, а буретш тайӧ сійӧ жӧ. Но гашкӧ, вот, овлӧны сэтшӧмъяс, кодъяс гортаныс комиӧн сёрнитӧны сӧмын, вот татӧн татшӧм юалӧм. Эмӧсь татшӧмъяс, да, вот сӧмын ме тайӧс висьталі, да, эмӧсь сэтшӧмъяс. Тайӧ юалӧмыс буретш талы, да, мый вот. И ми татшӧмъяссӧ тшӧтш примитам. Эм кӧ налӧн кӧсйӧм велӧдчыны. Да, сы вӧсна мый кӧсйӧм — тайӧ зэв бур тор. Да. И вот плюсъяс йылысь нӧшта кӧ сёрнитам, университет мыйӧн кыскӧ студентъясӧс, студентъяс, кодъяс воӧны, шуам, стипендия, мый налӧн зэв бур, да, мый налӧн вот татшӧм профилакторий эм, да, мый нӧшта, гашкӧ, тайӧ кампаниясӧ, вот профориентациясӧ колӧ во чӧж вӧчны, кыдзи вот, гашкӧ, ветлан школаясӧ ещӧ мыйкӧ. тӧдмӧданныд челядьсӧ? Но бӧръя кадӧ, дерт, миян ветлӧмъясыс озджык артмӧны, сы вӧсна мый та вылӧ эм торъя отдел университетын, и найӧ, шуам, вӧчӧны тайӧ профориентационнӧй удж, но ми тшӧтш вӧчам профориентационнӧй удж, кыдзи нин ме шуа, ми йитчам школаяскӧд, звӧнитам велӧдысьяслы, кодъяс миян дорын велӧдчисны, унджык ӧні республикаын велӧдысь, найӧс, кодъяс коркӧ велӧдчылісны миян кафедра бердын, да, ми найӧс ставнысӧ тӧдам. Ми шыӧдчам на дорӧ непосредственно, накӧд сёрнитам. Миян эм, кыдзи нин ме шуи, ВКонтакте страничка, да, сэтчӧ став ассьыным выльторъяссӧ, мый миян, кутшӧм миян олӧм кафедраын, и кутшӧм олӧм студентъяслӧн, миян студентъяслӧн, ми сэтчӧ ставсӧ пуктам, сійӧн позьӧ тӧдмасьны. Ми вот таво, шуам, ми кӧсъям, вот неуна висьтала, татшӧм профориентационнӧй удж кӧсъям нуӧдны кыдзи октябрь тӧлысьын, 27-ӧд, 28-ӧд октябрьын, ми кутам нуӧдны Россияса студенческӧй конференция «Финно-угорские языки в поликультурном пространстве». И сэні миян эм торъя секция ыджыдджык классъясын велӧдчысьяслы, кыдзи найӧ туялӧны коми кыв, литература да фольклор. То есть коми кыв, литература, фольклор серти туялӧмъясын ми найӧс виччысям тайӧ конференция вылын. Ми вӧчам восьса, эмӧсь сэтшӧм открытые, день открытых дверей, да, университетын, сэні примитам. Эм сэтшӧм позянлун, кыдзи «Покори университет». «Покори университет», кор студентъяс, велӧдчысьяс, школаын велӧдчысьяс пырӧдчӧны конкурсъясӧ, кодъяс мунӧны университетын, да, специальнӧй мунӧны быд направление серти. И вот тайӧ «Покори университетас» найӧс, кодъяс участвуйтісны, налы содтӧд баллъяс сетӧны пыригас, кор найӧ пырӧны университетӧ. Вот татшӧм, но уна пӧлӧс, шуам, ногӧн уджалам, да, студентъяскӧд, мед найӧ, кодъяс, абитуриентъяскӧд, да, мед найӧ, кодъяс чужас кӧсйӧм, и, шуам, найӧ вермасны кывлыны тайӧ информациясӧ и воны буретш университетӧ, да. Гашкӧ, дженьдика вот студентъяслӧн, ставыс студентлӧн, кодъяс помалӧны ӧні, да, вот, ме тӧда, мый уна мукӧд специальностьяс помалӧны студентъяс и, шуам, оз пырысь-пыр аддзыны удж, эм-ӧ татшӧм мытшӧд тіян студентъяслӧн? Бӧръя кадӧ и уна во нин тайӧ, ме весиг ог вермы висьтавны, кутшӧм воын миян бы татшӧмыс вӧлі, мый студентыс, помалысь эз вермы аддзыны удж, татшӧмыс миян абу. Миян уна во нин став выпускник, коді помаліс миянлысь направление, аддзӧ удж, уджалӧ специальность серти, унджыкыс, дерт, уджалӧны школаын, но и не сӧмын школаын, кӧнкӧ и, шуам, кодкӧ сэсся пырӧдчӧ водзӧ велӧдчыны. Туялысьӧн водзӧ пырӧны велӧдчыны магистратура, магистратура помалӧм бӧрын мунӧны, шуам, туявны аспирантураӧ и лоасны туялысьясӧн. И колӧ шуны, мый талун туялысьяслӧн, мый биологлӧн, мый химиклӧн, мый кыв туялысьлӧн, налӧн удждоныс абу ичӧт талун. Государство талун мынтӧ туялысьяслы. Ну, та йылысь, да, наверно, колӧ висьтавны, мый, да, туялысь, коми кыв да литература туялысьясӧн вермасны лоны сӧмын найӧс, кодъяс помаласны миянлысь университет. Бур туялысьясӧн, кодъяс бура кутасны тӧдны коми кыв, коми литература, коми фольклор. Соответственно, ну, и лоас кӧ налӧн татшӧм позянлун пырны туялысьӧн, лоны туялысьӧн, и удждон ӧні збыль тадзи, колӧ шуны, мый наукаын уджалысьяслӧн бур удждон. Миян колӧ 1 минут, гашкӧ, шыӧдчанныд студентъяс дор, том йӧз дорӧ, кодъяс кӧсйӧны. Но пыдди пуктана школаын велӧдчысьяс ӧні на, но школа помалысьяс. Ми зэв ёна виччысям тіянӧс Сыктывкарса канму университетын, миян кафедра дорын. Найӧс, кодъяс кӧсйӧны велӧдны и водзӧ сӧвмӧдны коми му, коми культура, коми традицияяс, виччысям, локтӧ миян кафедра дорӧ. И ме тіянлы шуа, мый тіянлы оз ло гажтӧм сэні. Миян студентъяслы зэв ёна кажитчӧ велӧдчыны миян дорын. И студентъяслӧн зэв уна позянлун. И ме чайта, мый ми окотапырысь тіянӧс виччысям, и чайта, мый тайӧ збыль вылас лоас. Зэв ыджыд аттьӧ, ме тшӧтш надейтча, мый мӧд во бурджык лоас, и мӧд во унджык йӧз збыль локтасны тіян кафедра вылӧ, и кутас унджык студент велӧдчыны. Вот, и ставыс налӧн збыль лоас бур, сы вӧсна мый студенческӧй олӧм на эм, да, тшӧтш кыдзи быд студентъяслӧн, да. Миян зэв активнӧй студентъяс, зэв активнӧй студентъяс. Вот, да, и тайӧ торъя сёрни, сы вӧсна мый студентъяс уналаӧ ветлӧны, уналаын участвуйтӧны, уналаӧ пырӧдчӧны, да. Вот, и надейтча, мый тайӧ тадзи лоас. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд миянӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, мый коринныд. А ме казьтышта, ми сёрнитім СГУ-са коми филология, финно-угроведение да регионоведение кафедраӧн веськӧдлысь Римма Павловна Поповакӧд. Видзӧдӧй «Ми тані олам» уджтас аски, бара лоӧ выль тема да выль гӧсьт, а миян эфир помасис. Ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.